menjenguk orang sakit, banyak aja nang garing. Di rumah sakit tuh banyak. Nah, mailangi orang sakit. Mailangi orang garing tuh jangan banyak pandir lah. Takuni ja, anu, kaya apa habar pian? Alhamdulillah, jar sidin. Mau kah sudah makan? Alhamdulillah, jauh lagi wan mati mau makan tuh. Gitu tuh, anu, diaarai sidin. Ini kada be datang ka, napanya nang diarit? Parut sakit, kapala rasa pacah, awak manggatar. Nah, ya kaya ini arwah si anu malam samalan kaya ini. Ini nih mahawatiri urang ngarannya. Jangan gitu. Matan hi. Ini nang meninggal hanyar tadi ja persis samalan pian nih penyakitnya. Uma nang garing ini kada kisah nah racap astagfirullah, astagfirullah ya Allah. Racap jikir. Nah, jangan nang kaya itu, luput banar bailang ka wadah urang garing nang kaya itu. Ulun jangan banyak pandir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi tayyibin wa ala ashabihil ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd, faqala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Fa iyyaka ya bunayya. Fa iyyaka, maka hati-hatilah wahai anakku. Fa iyyaka ya bunayya, maka hati-hatilah wahai anakku. An tughdiba ahadan minal mudarrisin. An tughdiba, bahwa engkau membuat marah. Ahadan, seseorang, minal mudarrisin, daripada pengajar atau guru. Au tusi'al adaba amamahu, au tusi'a, atau engkau jahat adab. Au tusi'al adab, atau engkau jahat adab. Amamahu, di depannya, di depan guru. Takutanilah, jar sidin. Hati-hatilah, jar sidin. Jangan sampai gawian ikam maulah guru ikam murka, maulah guru ikam sarik. Atau ikam jahat adab di hadapan paguruan. Hati-hati banget. Hati-hati, super hati-hati. Kan sudah minggu tadi ulun kisahkan tuh sebagian cerita orang nang katulahan lawan paguruan. Sudah kita kisahkan, biar alim kaya apapun, ilmunya dicabut oleh gurunya. Kan nang kisah minggu tadi itu. Dan sebagian menyebutkan orang nang katulahan lawan paguruan itu di akhir hayatnya hidupnya melarat. Kada pacang kawa sugih, kada pacang kawa nyaman, makin katuha makin sakit, makin katuha makin sakit, makin katuha makin lapah. Itu akibat katulahan lawan paguruan. Kada baadab lawan paguruan bisa maulah hati sidin sarik atau maulah paguruan murka. Fa inna aqalla, maka bahwasanya paling sepele, paling sadikit atau sepele, ma yuntijuhu ghadabul asatidah, ma apa-apa, yuntijuhu yang mengakibatkan, ghadabul asatidah, murka guru, bahasa kitanya, hal yang paling sepele nang bisa terjadi apabila maulah guru itu murka, al-hirman. Apa arti hirman? Yaitu kada dapat ilmu manfaat. Herman tu tulisannya buntung ai ada dua. Amun pakai H puang, maknanya kada baik. Ya nang kaya itu tadi. Herman tu artinya tertegah. Tertegah, tercegah daripada ilmu manfaat. Tuntut ilmu, dapat ilmu manfaat, tu maknanya hirman. Tapi hirmannya pakai H puang, Herman. Tapi kalau membacanya pakai H, Hirman, itu maknanya dua urang tuha. Nah, ikam kada kawa maalahakan Hirman. Hirman utaknya dua urang tuha. Urang tuha banyak makan uyah. Kawa maalahakan Hirman, utaknya dua urang tuha, kada gagampangan. Nah, jadi amun Hirman tu panulisannya pakai bahasa Arab, pakai H, Hirman. Kaya itu mun di Indonesia akan tulisannya nang bujur tu H, huruf H, I, itu Hirman. Kalau pakai E, Herman, itu kan jadi H puang jadinya. Lalu bahasa Arabnya kada baik. Tidak mendapat ilmu manfaat maknanya Hirman tu. Kan kaya itu pang pian bilanya salah-salah sambat ya lain lah maknanya. Ya tasarah aja inya handak beganti-beganti kena. Nah, beganti Helman aja sudah, beganti Helman. Asalnya Herman beganti Helman, arti Helman dua orang yang tidak pemarah. Jadi kada penyarikan lagi kam. Wal qati'ah. Nah, apa arti qati'ah? Terputus sama sekali dengan ilmu. Tu makna qati'ah. Jadi risikonya dua jar sidin. Dan ini risiko paling rendah. Urang nang katulahan lawan guru, risiko atau akibat yang paling rendah yang ia dapatkan itu dua macam. Pertama, kada dapat ilmu manfaat. Yang kedua, sama sekali kada dapat ilmu lalu-lalu. Kada dapat ilmu lalu-lalu. Nah, itu tuh. Ini konsekuensi. Wah, bahasanya konsekuensi. Akibat daripada katulahan lawan paguruan. Lihati pian lah, orang nang katulahan lawan paguruan lagi sekolah kah misalnya. Atau misalnya di majelis kah bisi paguruan katulahan. Lihati ja pian. Ilmunya kada manfaat. Apa arti ilmu kada manfaat? Bisa ilmunya ini, orang ni bahari penuntut. Orang ni rancak bededangar, tapi tiba-tiba kadada dibimbing sama sekali untuk menuju jalan akhirat. Ini ke atas sini kawa pian nih. Nih. Nah. Inggih. Nah, anu, abahnya Aman betandar ke sini pian. Nah, kawa sidin naik tuh. Nah, pian betandar sini. Nah, betandar. Sini naik. Inggih. Lihati pian orang ilmunya kada manfaat tuh. Bahari jar bededangar ai jar, katuju, bahari penuntut ai jar. Tapi lihati, kada kawa lalu-lalu maamalakan ilmu. Itu salah satu ciri ilmu kada manfaat. Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu nang kada diamalkan bagaikan pohon nang kada babuah. Walang. Ya kah? Walang lih bahasa kampungnya. Pohon kada babuah. Napa ada kayu ner. Nah, kada ada tapakai ya. Kena kalawasan kada babuah tabang urang tuh. Hen. Nya kada taamalakan. Apa akibat kita ni kada diberi Tuhan taufik handak maamalakan ilmu? Akibatnya lawan paguruan tapalampang. Suah maulah hati sidin kada nyaman. Lalu ilmu ni ngalih bangat handak maamalakan pian. Ngalih banar handak maamalakan. Atau bisa jadi yang paling parah sama sekali kada dapat ilmu lagi. Akibat daripada katulahan si paguruan nintu. Atau akibat daripada menyakiti hati paguruannya. Dulu ada orang alim. Alim banar sidin nih, hafal macam-macam ilmu, hafal macam-macam kitab. Tapi pernah beliau mengiktirad nang kada baik tatkala melihat orang soleh. Melihat orang soleh, ya orang soleh ini diyakini kewaliannya. Cuma walinya wali majzub. Ini nang anehnya nih, nang anu, nang ngalihnya nih. Sidin wali majzub. Kan kalakuan orang wali majzub nih, apa ngarannya nih, modelnya malain, aneh kalakuannya. Si wali majzub nih gawiannya bila tatamu binian ciumnya. Kada tahu bini siapa kah, anak siapa. Pokoknya wali ini bila tatamu binian, paraki sidin, cup, cium sidin di pipi. Bila tatamu binian, cup, ciumnya. Bila tatamu binian, cup, ciumnya. Kayak itu tarus. Kada tahu ai, pokoknya bibini nang banyak dicium sidin tu nang bujang. Bila sidin tatamu, cup, cium sidin. Dah orang alim ni malihat si lalaki nang mancium-cium bibini ini, lu sarik ai. Ujar urang ja jangan diwada nang intu, sidin tu mawali dah wayah ini. Coh, jar nang alim ni tadi, wali nang apa jar? Nang bacicium urang nang kaitu kada tahu diharam kah bacium urang nang kaitu. Nah, imbah sidin manyambati si wali itu dalam hati nang macam itu, ilmunya langsung. Jangankan handak mahapal kitab, mahapal Quran, Bismillahirrahmanirrahim kada ingat lagi. Ayo, sepele aja bacaan bismillah, kada ingat lagi. Akibat daripada hatinya manyambati lawan orang alim nang soleh nang jadi wali majzub tadi. Kada, ngaran ilmu hilang sudah. Dimapa lagi caranya? Betakun lawan tuan guru nang lain. Jadi jar tuan guru nang lain, sampian ni adakah suah tasambati urang? Jar sidin, ada ai pang. Ari dahulunya tu nah aku malihat lalakian aur manciumi binian haja gawiannya. Itu nang aku ni lalu hati kada nyaman, kusambati. Kusambati dalam hati ja nyambati, kada di muntung kada. Dalam hati manyambati. Nah, jar sidin, itulah akibatnya maka ilmu ikam hilangan barataan. Jalannya dimapa? Jar sidin, ikam datangi si lalaki nang ikam sambati ngintu, ikam turuti apa nang disuruhnya. Inggih. Bah, ilmu ni hilangan dah pian, bungul sama sakali dah sidin nih. Kada tahu napa-napa lagi, padahal alimnya luar biasa. Maka beliau ni datang manuntii lalaki tadi. Wahai Fulan bin Fulan, ulun minta maaf karena ada manyambati pian. Jar sidin. Ngaran orang wali majzub. Apa nah kira-kira supaya ilmu ulun ni tabulik? Ulun ni kadada dapat napa-napa lagi nah. Ilmu ulun hilang samuaan barataan. Apa nang kira-kira supaya nang ulun manggawi sakira ilmu ulun ni tabulik? Kaya asal, jar sidin, makan kalimut hayam. Jar lalaki ni tadi. Makan kalimut hayam. Jaka disuruh makan tampaha hayam, nyaman. Ini disuruh makan kalimut hayam. Ngarannya urang handak ilmu tabulik, apapun dilakukan asal ilmu tabulik bahasa. Kada ai, sumbalih hayam dah, barasihi. Dagingnya bariakan ke lain, kalimutnya dah diambil. Ya ibarat wahini tu kan kalimutnya tu barasihi, bulun pakai sajiku. Ya itu hanyar disanga. Kada niat lagi di kalimutnya. Bulun pakai sajiku, nah iya dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngam, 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 ngam. Makan kalimut hayam, guk, taguk. Singkat cerita, imbah inya managuk kalimut hayam tadi, subhanallah, ilmunya tabulik langsung. Hafalan Qur'annya ingat, kitab-kitabnya semuaan ingat, seberataan. Nah, ini untungnya inya ni minta halal lawan nang dihualani tadi. Jakanya inya kada minta maaf, bahaya am ikam. Bahaya. Nah, makanya hati-hati banar lah, hati-hati banget. Daging tuan guru tu beracun. Daging orang alim tu beracun. Jadi kalau disambati bisa mangatulahani. Kadang-kadang katulahannya tu kaina. Nang sekiranya saurang ni kada marasa lagi dah suah manyambati, hanyar timbul katulahannya, bisa. Atau mau jo kontan. Wayahini nyambati, wayahini katulahan, mau. Jadi tergantung lah Allah Ta'ala memberikan akibatnya itu lawan si nang manyambati itu kaya apa tuh, bisa-bisa Allah Ta'ala haja ampun aturan lah. Nah, makanya jaga, jaga hati, jaga pamuntungan lawan si tuan guru tadi, jangan sampai menyambati sidin, apalagi memfitnah sidin lah, maada-ada sidin tuh, jangan sampai terjadi nang kaya itu. Jangan sampai kaya itu nah terjadi. Nang kaya apa, kaya apakah, pokoknya jangan sampai tasambati, tafitnah lawan tuan guru. Hati-hati banget, hati-hati. Katulahannya kada gagampangan pian, kada gagampangan. Jaga adab, jangan sampai maulah sidin sarik, jangan sampai maulah jahat adab, jahat kalakuan di hadapan sidin. Akibat paling rendah atau paling sepele yang ditimbulkan daripada katulahan wan paguruan tadi, tidak dapat ilmu manfaat atau kadada dapat ilmu sama sekali. Tapi kalau orang bakti pian wan paguruan, maasi wan paguruan, kadang-kadang, coba kita lihati, murid-muridnya Guru Bangil, Masya Allah. Padahal Guru Bangil itu jarang menjelaskan ilmu secara detail. Jarang. Itu menurut pengakuan murid-murid nang suah mangaji lawan Guru Bangil. Guru Bangil tu kitab baca betarus. Tapi anak-anak muridnya setelah keluar dari pondok, ilmunya manfaat. Orang-orangnya jadi orang besar, jadi ulama besar. Itu akibat daripada gurunya ikhlas, anak muridnya beadab wan paguruan. Ada kita nih kada beliuran guru jelasakan. Baya sudah bulik kada ingat lagi. Baya sudah nang tuntung balajaran kada paham lagi. Kenapa nang kaya itu yo? Mungkin akibat daripada kurang adab lawan paguruan. Nah, makanya hati-hati banar tuh. Bisa-bisa kita aja maatur kaya itu nah, paham-paham lawan paguruan. Faqbal, maka berhadaplah olehmu, ya bunayya, wahai anakku. Maka terimalah, bisa jua maknanya faqbal tuh. Anu, maka terimalah, ya bunayya, wahai anakku, nasihati lak, nasihati, nasihatku, laka, untukmu. Tarima ja sidin nasihatku gasan ikam nah. Waltamis ridwana masyayikhik, waltamis, dan tuntutlah, ridwana, karidhaan, masyayikhika, guru-guru angkau. Nah, kita bisi tugas mancari ridho paguruan. Anak murid nih bisi tugas. Kaya apa caranya ridho lawan saurang? Kaya apa caranya guru sanang lawan saurang? Nah, makanya mancari muha di hadapan paguruan boleh. Dibolehkan jar ulama. Tapi kalau pian mencari muha di lain, itu kada boleh. Bahwa mencari muha di hadapan masyarakat, kada boleh. Tapi kalau mencari muha di hadapan paguruan, itu disuruh. Tujuannya napa? Tujuannya untuk mendapatkan hati guru sanang lawan saurang. Lalu gawian tu diulah-ulah mencari muha supaya guru tu himung lawan saurang. Itu nah. Jadi banyak anak-anak murid tu mencari di hadapan paguruannya. Kadang-kadang ada yang bisi politik kaya ini. Tapi ya kada baik pang diturut lah. Cuma politik, ngarannya politik tu ngarannya gin politik. Guru ni bisi murid banyak. Banyak murid sidin ni misalnya. Supaya saurang dikenal oleh paguruan, anak murid ni belalakon. Belalakon kalakuan. Pokoknya pambuntatnya di kalangan anak murid inya. Beistilah kalakuan ni, padahal orangnya kada buntat kada. Kada buntat kada ya sama. Abahnya, anak pian ni kanapa jar maka buntatnya nang kaya ini kalakuan. Jar abahnya di rumah kada bisa nang kaya itu. Anak ulun tu manuh urangnya. Anak ulun tu guru ai urangnya ranai-ranai ja, paasian bangat disuruh. Kada jar sidin, di sini buntat banar. Sakalinya inya babuntat kaitu kalakuan supaya guru pinandu. Supaya guru kenal ini muhanya nang paling buntat. Supaya guru kenal ngarannya si anu. Karena murid guru ni banyak, lalu dipolitikinya supaya guru ni kenal lawan aku, guru pinandu lawan aku, guru pinandu lawan muhaku, biar aku buntat dulu. Kena aku setumat teh handak baubah jadi baik. Lalu guru sudah pinandu, guru sudah kenal lawan saurang nang buntat nini, imbahnya babaik ai lagi inya. Babaik inya kalakuan, bagus inya kalakuan. Akhirnya guru bujur-bujur pinandu, bujur-bujur kenal. Itu di antara tujuan inya mencari muha di hadapan paguruan. Boleh. Supaya mendapatkan hati guru ini sanang lawan saurang. Boleh nang kaya itu pian. Tapi mencari muha di hadapan masyarakat kada kawa tadi lah. Ya, apalagi nang musim pamilihan nih banyak banar nang cari muha pian. Nah, kisah ai cari muha, ke situ kamari cari muha. Ayuk-ayuk ke hulu ke hilir cari muha. Mencari muha aja tuh, handak pamilihan. Ya kada usah jauh ha, calon pembakal aja gin mencari muha. Ya, banyak mencari muha. Takakana aja handak nang handak calon hanyar hadir ke majelis. Lagi kada handak calon ke mana? Mana badiam mana? Sudah handak calon nyar cungkung di majelis tuh ketahuan. Pada handak memperkenalkan diri bahwa aku calon. Kalau perlu kehendak sidin bari waktu sambutan, nyaman aku memperkenalkan diri. Nah, kehendak. Lagi nang kada handak calon ke mana badiam? Sudah handak calon ada yang cungul. Baik jua guru ancungul. Imbah sakali cungul, imbah pamilihan hilang. Kadada lagi, ketahuan kelakuan. Handak manampaiakan muha, cari muha aja ngarannya. Nah, makanya mun handak nang cari muha tu mulai awal orang cari muha talah-talah hulu. Nah, anu batanam kaladi ni banyak-banyak. Jadi kena cabuti banar ai lagi, banyaki nanam kaladi tu. Kena nyaman cabuti humbinya. Ya humbinya lah kuleh kaladi tu. Dada urang makan daunnya. Nah, mun mancari muha di hadapan paguruan tadi bagus saja, bagus. Jadi tuntut supaya guru kita tu ridho lawan kita. Nang kita harapkan guru kita ridho. Selesai. Guru, ulun minta ridho lawan pian. Ih, jar sidin. Itu sudah dapat ridho paguruan. Oh, senang hati paguruan misalnya, sanang banar hati sidin. Kita sanang dapat ridhonya sidin. Minta doa lawan paguruan tu. Was'alhumud du'a. Pintakanlah hum akan mereka, ad-du'a, guru-guru, ad-du'a, doa, laka, bagi engkau mendapat putuh. Minta doa lawan paguruan rancak-rancak supaya diberi Tuhan futuh. Ngerti lah futuh? Futuh. Futuh. Arti futuh, tabuka. Tabuka hijab. Tabuka berbagai macam ilmu dan rahasia. Tu futuh ngarannya. Minta doa wan paguruan. Kalau ulun biasa baelang ke rumah guru-guru, kita tu usahakan kaya itulah, baelang ke rumah paguruan, yang kita pinta satu, nang kita takunakan wan paguruan masalah ilmu. Tu, nang kita takunakan wan paguruan masalah ilmu. Kaya itu baelang ke rumah guru. Yang kedua, datang ke rumah guru tu misalnya ada perlu ijazah, minta ijazah. Yang ketiga, datang ke rumah guru, minta doa, minta keridhaan sidin. Kaya itu. Terakhir, hanyar minta foto. Kaya itu urang. Ada wahini kada. Hanyar naik ke rumah guru, guru coba foto lo kita jar. Kaya apa kisahnya? Dapat tuan guru, urang wahini dapat tuan guru aneh banar pian. Bila badapat tuan guru, hingga bawai basilpi. Urang bahari bila tadapat tuan guru minta doa, minta keberkahan. Itu urang bahari. Ada wahini kada lagi, bila tadapat tuan guru, guru begambar lah kita. Datar handak begambar. Han, lain leh, zamannya lain gitu. Nah, makanya nang biasa mairingi ulun misalnya baelang ka wadah guru. Itu kaya apa kita baelang? Datang ka wadah guru. Nah, surung pandir baik-baik, minta ngini, minta ngini, minta ngini. Apalagi guru tu ilmunya luas. Banyak bisi macam-macam. Jangan kada dipinta tampulu sidin hidup. Tampulu sidin hidup tu, kuriki tarus ilmu paguruan tu. Tampulu sidin hidup, kena sidin meninggal, kada kawa lagi mangurek pian. Tampulu sidin hidup tu. Dikuriki tarus ilmu sidin. Nah, kaya itu. Terakhir kena hanyar minta doa wan sidin, handak bulik tu minta doa. Bila orang alim tu nyuruh manyurungi banyu, jangan kada dikinum. Bila orang alim nyurungi makanan, jangan kada dimakan, walau sedikit makan. Karena makan di rumah orang alim banyak berkahnya. Makan di rumah orang alim jadi obat. Itu padilatnya tuh. Makanya bila orang alim nyurungi banyu, jangan kada dikinum. Orang alim manyurungi nasi, nyurungi wadai, nyurungi korma, jangan kada dimakan. Itu keberkahan. Apalagi kawa misalnya manambah. banyak lagi berkahnya. Mana kanyang, nah, mana dapat berkah. Itu. Nih kakanakan nih suah tahun nang apa nang sebelum corona tuh bailang wadah Guru Munawar nih. Ya bailang ke wadah sidin. Kan sidin malamnya haulan Guru Sekumpul di majelis. Jadi banyak baulah nasi samin, tamu-tamu nang masuk nih dijamu nasi samin. Oh bailang disurungi nasi samin, wah tambahannya disurungi. Tabalik, tabalik rangsang. Nah, ini berkah guru aja berkah ya, berkah. Satu memang berkah di rumah guru, nang kedua memang kelaparan. Nah, itu berkah, jadi berkahnya luar biasa. Disurungi nasi samin apa ada, lauknya keluar tarusan gitu. Nah, lawan bailang lawan paguruan tuh jangan kada ingat membawa oleh-oleh kaitu. Sidin kada minta, awak bapaham-paham. Itu nah, bawa oleh-oleh napakah nang dibawakan jaka subuh bailang ka wadah guru, misalnya tukarakan wadai panas. Jaka misalnya anu kadada napa-napa babawaan duit dibarii sidin misalnya. Nah kaitu tuh adab kita bailang nang kaitu. Jadi pintalah doa lawan bubuhan guru-guru supaya kita dibukakan futuh oleh Allah Ta'ala. Inya mun orang tu dibukakan futuh pian, sarabanya rahasia-rahasia ni terbuka. Apapun terbuka. Karena dibukakan Allah futuh. Almarhum Datu Kasyful Anwar, Kampung Melayu. Datu Kasyful itu saking terbukanya futuh, beliau apabila ditakuni urang masalah apapun, beliau cukup mengoleh ke atas. Langsung Lauhil Mahfuz terbuka. Langsung sidin melihat, oh jawabannya ini, jawabannya itu, jawabannya ini, jawabannya itu. Ini bujur-bujur terbuka nang ini pian. Nah kita tuh handaknya dapat futuh jua. Ilmu nang kita pelajari sedikit, tapi misalnya pemahaman yang Allah berikan banyak. Itu nang kita kehendaki. Banyak loh orang pian bisa diberi Tuhan futuh, memaham satu ayat Al-Quran, tapi pahamannya berpemahaman. Orang lain misalnya memaham cuma sebuting atau dua, inya dapat pemahaman sampai 10. Ini futuh namanya, futuh, dapat futuh. Kada berataan orang dapat futuh pian. Nah makanya jar ulama-ulama kita, guru itu ada tiga. Ada syaikhut talaqqi, guru nang malajari kita bahadapan. Nah, nang kaya pian wan ulun ni talaqqi ngarannya, bahadapan belajar. Jadi ngarannya syaikhut talaqqi. Ada guru itu yang makomnya syaikhun nadhar. Syekh yang bisa menazroh muridnya, yang memandang kepada batiniyah muridnya. Kadang-kadang syaikhun nadhar ini bisa jua dimaknai syaikhut tarbiyah. Syekh yang membimbing, kada hanya maajarakan ilmu, tapi mairit anak murid ni baamalan. Jadi antara ilmu dan amal diirit anak murid nih, ya kita maamalkan ini yuk. Nah kita maamalkan ini yuk, ya kita maamalkan ini yuk. Nah, ini ngarannya termasuk syaikhut tarbiyah, mendidik, tambah dididik, kelakuan anak murid nih dididiknya, nah macam ini, macam itu. Kawa kada menyandang, kawa kada manahani. Ini syaikhut tarbiyah. Nah, ada syekh itu kelasnya Syaikhul Fatah. Ya, Syaikhul Futuh tadi. Ini kadang-kadang batamuan lawan kita pun kada. Batamuan lawan kita kada suah. Kadang-kadang batamunya tuh bisa di dalam mimpi. Tapi beliau yang membukaakan jalan kita kenal dengan Nabi Muhammad, kita mengerti akan rahasia-rahasia Allah Ta'ala. Itu namanya Syaikhul Futuh. Amun pian sawat dapat guru nang kaitu, Syaikhul Futuh ni untung banar sudah. Anu dipingkuti aja, di apa, nah, bujur-bujur diumpati aja lagi sidin. Syaikhul Futuh namanya. Tapi banyaklah Syaikhul Futuh. Kada, ya. Kada banyak. Yang banyak itu guru cuma Syaikhut Talaqqi. Guru belajar bahadapan, selesai baca kitab tutup. Dibacaakan lagi, kena tutup lagi. Bacaakan lagi, tutup lagi. Kaya itu pang nang banyak kan. Cuma yang membukaakan futuh itu kada banyak. Nah, makanya disebutkan oleh para ulama, orang nang beilmu plus beberkah itu sulit dicari. Bailmu tambah beberkah sulit banget dicari. Karena orang nang bailmu lawan beberkah ini yang kebanyakan mereka menjadi syaikhul futuh. Ini kebanyakan membawa anak muridnya, mairit anak muridnya. Asallahu an yastajiba du'aahum lak. Asa, mudah-mudahan, Allahu, Allah, an yastajiba, bahwa mengijabah, du'aahum lak, doa mereka bagi engkau. Rancaki minta doa wan guru-guru, mudahan Tuhan maijabah, jar sidin. Rancaki ja, ada habib, ada guru, minta doa, kaya itu. Nya kada seikung-seikung nang kana, orang banyak minta doa tuh. Nah, kaya itu, jangan pangulir minta doa. Siapa ada hawatnya bapadah, minta doa aja. Nah, doakan ulun guru lah. Napa aja sidin handak kau. Nah, capat babini guru ai. Eh, bapadah. Ada aja sidin jujurannya. Yang ini guru nah jadi masalah. Jujurannya ini nang kadada. Han, oh, ini mapa aja guru. Kau handak kawin, doakan ai guru, mudahan capat kawin, capat dapat duitnya. Nah, dinto. Nah, bapadah aja wan sidin, kada usah nang supan-supan. Wa idza khalauta binafsika, wa idza khalauta, dan apabila engkau sendiri, binafsika, dengan diri engkau sendirian maksudnya, faaktsir minad du'a wal ibtihal ilallahi ta'ala. Faaktsir, makanlah, minad du'a, daripada berdoa, wal ibtihal, dan merendah, ilallahi ta'ala, kepada Allah Ta'ala. Bila rahatan sorangan, jar sidin, banyaki badoa, banyaki merendahkan diri di hadapan Allah. Maapa lawan di hadapan Allah? Ayyarzuqakal ilman nafi' wal amala bih. Bahwa memberi kau al-ilman nafi', ilmu yang manfaat. Wal amala bihi, dan mampu mengamalkan dengan dia. Bila rahatan sorangan, banyaki badoa, mudahan dapat ilmu manfaat, kawa maamalakan. Nah, itu makanya bagus dibaca doa, Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Kami bahari ditulisakan guru itu doa dibaca imbah sumbahyang asar. Dan rasanya dalam kitab Senjata Mukmin pun Guru Husin Kadri menulis macam itu. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Itu dibaca imbah sumbahyang asar. Artinya, Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba, ya Allah, kami meminta lawan pian rizki yang thayyib, halalan thayyib maksudnya. Rizki nang halal lagi baik. Yang kedua, wa apa tadi tah? Ilman nafi'a, minta ilmu yang manfaat. Minta ilmu nang kawa manfaat gasan kita. Wa amalan mutaqabbala, dan minta amalan nang ditarima. Itu tuh dipinta hari-hari. Bila asar minta, bila asar minta. Tiap waktu pun boleh dibaca. Cuma yang kami pernah belajar itu paling utama banar disuruh membacanya imbah sumbahyang asar. Handap aja. Minta terus lawan Allah supaya diberi ilmu manfaat. Kenapa yu maka minta? Mun kada minta lo kok kada diberii. Sama pada menuntut, sama pada sekolah, nang seikung ni ilmunya manfaat, nang seikung ni kada. Itu tuh makanya minta, minta lawan Allah supaya diberi ilmu manfaat kawa maamalakan. Inna rabbaka sami'ud du'a wasi'ul karami wal jud. Inna rabbaka, bahwasanya Tuhan engkau, sami'ud du'a, mendengar doa, wasi'ul karam, luas kemurahannya, wal jud, dan kedermawanannya. Allah Ta'ala tuh maha luas di dalam kedermawanan dan kepemurahannya, dan beliau mendengar akan doa. Maka jangan berhenti berdoa, minta ilmu yang manfaat, kawa baamal, doakan guru-guru kita, itu sudah hari-hari itu kayak itu. Jangan lupa mendoakan paguruan, jangan lupa mendoakan kuitan. Itu minta lawan Allah Ta'ala. Jangan diri saurang tarus nang dipinta, gasan saurang haja. Pintaakan paguruan, pintaakan kuitan, pintaakan kakawanan. Nah, kaya itu. Kaya itu nang anu badoa nih, jangan pamalar. Lawan doa barang pamurah. Bari duit sudah kada kawa, tanaga sudah nang kuler, mangginii macam-macam. Lawan doa barang jangan panguler. Nah, hinggan situ lah kita membaca sedikit masalah hari Asyura. Sedikit ya nah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رضي الله عنه ونفعنا بعلومه في الدارين. Kemuliaan-kemuliaan pada hari Asyura. Satu, Allah Ta'ala menciptakan Nabi Adam alaihissalam. Dan pada hari itu juga beliau diperintahkan untuk berdiam dalam sorga Darussalam. Ini kemuliaan hari Asyura. Di hari Asyura ini Allah pamulaan maulah manusia, ya Nabi Adam. Nah, langsung disuruh badiam di sorga. Itu kejadiannya di hari Asyura. Nabi Adam adalah abah kita barataan. Kita ni bakula semuaan. Bakula di Nabi Adam tu sudah pasti. Pokoknya di mana-mana haja manusia itu anak cucu Nabi Adam alaihissalam. Yang kedua, Nabi Nuh alaihissalam mendarat di Bukit Judi. Ngaran bukitnya Judi. Judi, ya kaya itu. Sesudah terjadi banjir besar yang airnya menggenangi seluruh permukaan bumi. Zaman Nabi Nuh terjadi tsunami. Karena Nabi Nuh ini dihuhulut oleh kaumnya. Bayangkanlah dakwah Nabi Nuh tu berat, pian. 900 tahun Nabi Nuh berdakwah, yang maumpati sidin 40 lalaki, 40 bibini. 900 tahun halulung-halulung manyaru urang supaya kepada Allah ni menyembah. Jangan menyembah nang lain. Nang hakun mendengar 40 lalaki, 40 bibini. 80 ikung ja ulihan. Banyak urangnya di sini. Ya kah? Nabi Nuh 900 tahun berdakwah. Bayangkan ituannya ulihan. Kamanaan yo nusianya yo? Kadadaan kah? Banyak nusianya, tapi talinga kada handak dangar. Mata baparagah picak. Kada handak melihat dengan keadaan. Kada handak dangar. Orang-orang Nuh pun banyak mengingkari dengan Nabi Nuh alaihissalam. Han, ayo. Sampai kamamaukan sudah Nabi Nuh ni, "Ya Allah, kaya apa kaya ini ya Allah? Ulun berdakwah iniannya ulihan ya Allah, kaya apa?" "Ai Nuh," jar Allah Ta'ala. "Apa permintaan ikam kira-kira tu?" Nabi Nuh meminta kepada Allah, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Kada salah kaya itulah. "Ya Allah, ulun minta lawan pian, la tadhar 'alal ard, jangan engkau tinggalkan di muka bumi ini, minal kafirina dayyara, orang kafir saikung pun jangan tatinggal, matii barataan." Ini habis dengan ini kesabaran nih. "Pokoknya ya Allah, bila kada caya wan pian, matii samuaan." Itu doa Nabi Nuh. "Mun dintu, Nuh ai, ulah ai kapal di atas gunung. Ini kan anu caranya supaya ikam, ya Allah Ta'ala, lawan pengikut ikam salamat, ulah kapal. Sisanya kena orang lain, kada tahu urusan." Nabi Nuh hari-hari maangkat kayu mulai bawah bawa naik ke gunung, mulai bawah bawa naik ke gunung. Hati aja buhannya orang gila. Orang maulah kalutuk, maulah kapal tu pinggir sungai, nyaman maulur. Mintu lah kak. Kaya di Nagara tadi hati. Bila kita lalu, nah, anu, apa ngarannya nih, cungkung-cungkungan pinggir sungai. Tu bila tuntung orang maulah tinggal maulur aja lagi. Di Nagara tu kapal-kapal Nagara. Ada ini maulah kapal di atas gunung, ada aja buhannya kada gila lah Nuh tu. Dasar balali banar aja buhannya wayah ini, lali banar. Tuntung maulah kapal Nabi Nuh di atas gunung. Hanya aja seikong, anu nah kita hirai haja. Seikong naik ke sana, mulai bahira. "Kau datang mana?" jar. "Ku mahirai kapal Nuh tadi. Ku jurang daripada bahira di lain, ku baik bahira di kapal Nabi Nuh. Nyaman marigati kapal buhannya, malaran buhannya lapah mabarasihi." "Eh," jar seikong, "aku bila bahira ke situ jua." Ada ja nang sakit parut, hakun ja nang bakakat, bakayuhut naik ke atas. Handak mahirai kapal Nabi Nuh nih. Singkat cerita, kapal Nabi Nuh hibak lawan tahi. Hibak lawan tahi kapal Nabi Nuh. Eh, lah ikam mahirai kapal nabiku, lihati ikam aku membalas. Diulah Tuhan sakampungan panyakit gatalan. Kamana-mana baubat kadada mau ampih. Akhirnya seikung pas nang kana gatalan jua, saikungan awak, babaya mahirai kapal Nabi Nuh tagulincir. Baya tagulincir tagugur ka padang tahi. Ini awak ni hibak kana tahi. Sakali kana tahi kan di awak ni dikasai gusul-gusul nang kuring-kuring gatal-gatal tadi hilangan. Berkat tahi nang di kapal tuh hilangan gatalan tadi. Jadi gusuki ya awak ni berataan, ampih gatalan, ampih bakuringan, bahabar ka kampung. Ai buhannya, tatambanya sabuting haja, tahi nang di kapal Nabi Nuh tu tatambanya. Ah, pada sakampungan barabut maambil tahi di kapal Nabi Nuh tadi. Buhan nang mahirai, buhannya nang mambarasihi. Adil kada Allah Ta'ala? Adil. Kaya itu Allah Ta'ala hebatnya maulahakan. Akhirnya kapal Nabi Nuh bersih. Mencilang kapal Nabi Nuh bersih. Sampai sadikit pun tahi kada kukut buhannya bila ada tatinggal. Nah, nang sacingit tahi ya kukut buhannya jua. Nang penting ada dapat tahi. Wah, ayo, tahi nang beberkah ngarannya. Aduh, ngapa tahi beberkah? Ya, singkat cerita, anu kapal Nabi Nuh ni barasih. Sampai waktunya Allah Ta'ala menurunkan hujan. Kalau kada salah hujan 40 hari, 40 malam, labat kada bataduhan. Bisa bayangkan pian, 40 hari, 40 malam hujan kada bataduhan. Bayangkan pian, mun Sungai Pasintik nih, rumahku nih udah tahu lagi dah 40 hari, 40 malam. Ya tahu lagi hingga mana andakannya di rumah nih. Han, bisa diamani sarang burung. Apa mun 40 hari 40 malam. Akhirnya napa ada manusia kucar-kacir bukahan dapatnya banyu. Sampai anaknya Nabi Nuh pun kada handak umpat lawan Nabi Nuh. Nabi Nuh karena banyu makin banaik, makin banaik, makin banaik, disuruh maambili binatang sapasang sorang. Jadi berataan sapasang tu, kuyuk dua laki bini, kucing dua laki bini, babi dua laki bini, ayam dua laki bini, itik dua laki bini, samuaan dua laki bini. Sekiranya ini pacang menurunkan keturunan kemudian hari. Sapasang sorang binatang dibuati, manusianya babuatan jua. Nah, banyu makin badalam, makin badalam, gunung pun tinggalam. Kapal Nabi Nuh mah bajalan akhirnya. Han, urang maulah kapal atas gunung, ciri pang, banyu pacang sampai ka gunung. Nah, terus jalan kapal Nabi Nuh. Nah, bajalannya ngini di dalam kapal ni macam-macam kejadian. Nah, ini nang dikisahkan dalam kitab Durratun Nasihin tu, awal terjadinya perkelahian antara anjing dan kuyuk. Iya, anjing dan kuyuk. Anjing dan kucing, salah sambat aku han. Anjing wan kuyuk ngintu ai barangnya leh. Heeh. Antara anjing lawan kucing. Nah, ini bahualnya di kapal Nabi Nuh. Makanya anjing wan kucing tu sampai wahini kada mau rasuk. Anjing wan kucing tu kada mau akur. Inya mulai di kapal Nabi Nuh bahual. Nabi Nuh maulah aturan, selama di dalam kapal kada boleh bahubungan badan. Kaina jar Nabi Nuh koloko bahambur cirit, bahambur anak di kapal. Kena sasak kapal kita mun tahambur di kapal anak. Siap, jar binatang barataan. Sakalinya hari itu entah kanapakah si kuyuk ni kada kawa maarit. Malihat kuyuk bini nah pina baigal-igal kan, kuyuk laki ni kada kawa maarit lagi. Lo nang ok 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 ai lalu. Nah, mamaraki lawan kuyuk bini lalu manunggang. Rahatan manunggang, kucing lalu melihat. Nyau, jar kucing. Baya melihat nang batunggangan, nah, tahuanku, jar kucing gitu kan. Nah, jar kucing, padahkanku wan Nabi Nuh, ayo kau, jar. Jar kuyuk jangan, jar jangan dipadahkan, supan aku, jar kuyuk kan. Ah, kada kawa, jar kucing, kau melanggar peraturan. Ujar Nabi Nuh kan kada boleh, kenapa ikam maka manggawi? Kada, jar kuyuk, aku tahilap, kada kawa lagi maarit ni kaya apa? Ujar kuyuk kan. Kada kawa, jar kucing, pokoknya ikam kulapurakan lawan Nabi Nuh. Lawan Nabi Nuh. Jadi kuyuk ni dalam hati kan, sakit hati ya kuyuk ni nah. Sakit hati. Sampai sakit hatinya kuyuk ni jar baadu-adu wan Allah Ta'ala. Ya Allah, Si kucing ni bilang kada kawa lalu toleransi lawan kawan. Ya Allah, ya Rabbi, kada kawa lalu kucing ni mamahami lawan kawan. Sampai ulun diaduakan lawan Nabi Nuh. Ni nyata ulun dihukum oleh Nabi Nuh sudah. Ulun minta keadilan pian. Sebagaimana kucing memberi malu lawan ulun, ulun minta bari malu jua inya. Jar kuyuk nih. Pas tiba-tiba kucing kagatalan, lihat kucing bini. Nah, baya nang kucing nang ngau, ngau, ngau. Kucing ni behubungan kadangaran. Ya itu, inya batunggangan lawan bininya. Garunuman kada? Garunuman. Ngau, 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 kaya itu garunuman. Nah, sakalinya kuyuk manuntii. Nah, jar kuyuk. Nah, oh, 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 jar kuyuk, katahuan ko, jar kuyuk. Nah, jar kuyuk nih. Nah, bedahkan ku wan Nabi Nuh ikam jua. Jangan, yuk ah, jar anu aja. Jar kucing kan. Kada kawa, jar kuyuk, ikam bari malu aku, ku bari malu jua ikam. Akhirnya dilaporakan jua ke Nabi Nuh. Maka sama pada dapat hukuman. Mulai itulah tapahualnya kuyuk lawan kucing. Maka sampai hari ini inya kada mau akur. Jarang mau nihat kuyuk wan kucing tu akur. Karena memang mulai di kapal Nabi Nuh tu kaya itu. Nah, berapa puluh hari kah kaya itu nah di dalam kapal tu terus ini. Makanan ni napa nang ada dimakani lagi, napa nang ada dimakani. Sampai baya sudah waktunya mendarat, kapal Nabi Nuh tu sangkut di atas Bukit Judi. Baya Nabi Nuh membuka lulungkang, burung tarabangan sudah mancari banyu ka lain. Diitihi ka bawah, ncungkung kapal di atas gunung. Nah, jar Nabi Nuh, turunan lagi kita. Napa ngini sudah ampih dah tsunami. Turunan ka bawah. Nah, turunan, turunan, turunan ka bawah. Baya turunan ka bawah, binatang ni masing-masing bukah lah mencari makanan masing-masing. Nabi Nuh dan pengikut beliau kalaparan. Maka di situ Nabi Nuh mengatakan, "Apa yang ada dari makanan-makanan di sini?" Maka di situ hanya ada beberapa macam biji-bijian. Kalau kada salah tujuh. Tujuh macam biji-bijian. Jadi kacang-kacangan. Nah, jar Nabi Nuh, nang tujuh macam ni kita kambuh barataan. Lalu dikambuh, pas hari Asyura mendaratnya itu, dikambuh Nabi Nuh maulah bubur Asyura. Wah, itu tuh modelnya tuh sejarah bubur Asyura, mencampur-campur makanan-makanan nang ada, dicampur aduk, campur aduk, campur aduk, dijadiakan makanan jadi satu, ya jadilah bubur. Cuma tujuh macam itu makanan yang dicampur oleh Nabi Nuh alaihissalam. Ada binian kita sini banyak campurannya, 41. Kacang lah, waluh lah, gumbili lah, takana maliir anunya. Nih, napa ngarannya nih, buburnya. Kada salira makan lagi, talalu banyak campuran binian nih. Takana buati batu lah di bawah nang anu. Ngapa-ngapa dibuati binian. Uma, macam-macam. Orang maulah bubur tuh sakira nyaman dimakan. Kaya itu toh, biar paribasa kaya bubur hayam aja tapi nyaman dimakan. Nah, kaya itu. Manuruti jadi tuh ada orang mambubur isuk ya. Nah, ada mambubur bahabar. Mau puasaan gasan babuka, gasan buka puasa tuh. Nah, itu kejadiannya pada tanggal 10 Muharram jua. Kemudian peristiwa yang ketiga, Nabi Ibrahim alaihissalam diselamatkan oleh Allah ketika dilempar oleh Raja Namruz ke tempat api yang menyala-nyala. Api itu terasa dingin saja bagi beliau. Itu kejadiannya 10 Muharram jua. Waktu dijarat Nabi Ibrahim ditimbai ke dalam api, api benyala sing nyarakan, Nabi Ibrahim gigil kaya dalam kulkas nah. Kedinginan. Mustahil kalau api bakar panas hawanya, timbul Nabi Ibrahim kedinginan. Karena api itu makhluk Tuhan, maasi lawan perintah Tuhan. Qulna, jar Allah Ta'ala. Kami berucap, ya naru, wahai api, kuni bardan, jadilah, apa namanya, dingin. Wasalaman ala Ibrahim. Selamatkan Nabi Ibrahim. Ikam salamatakan Nabi Ibrahim. Sifatnya api panas berubah jadi dingin. Itu karena inya maasi lawan perintah Allah Ta'ala. Itu kejadiannya 10 Muharram. Kan kada gegempangan Nabi Ibrahim dah salukut turang. Kemudian yang keempat, Nabi Yunus alaihissalam dapat keluar dari perut ikan setelah berhari-hari berada di dalamnya yang gelap gulita. Nabi Yunus ditaguk oleh iwak. Allah menyuruh, "Wahai iwak, jadikan perutmu sebagai penjara untuk Yunus." Yunus bin Mata, ngaran abah sidin Mata. Yunus bin Mata. Ini sidin kada handak lagi menggaduhi umat, mauk ja sidin, tinggalakan. Pas di tangah laut, noh, kapal Ulang, apa nih ngarannya nah? Oleng. Nah, kapalnya oleng. Kada nang truk haja oleng. Kapal oleng. Ini jar nang ahlinya nih, oleng nang kaya ini ada pelarian nih berarti. Maka kemudian dikuncang, jadi diulah apa kaya arisan, kananya Nabi Yunus. Gugur kuncang sakali lagi, Nabi Yunus. Kuncang sakali lagi, Nabi Yunus. Tajun jar urang ikam. Ikam ni ada di kapal jar urang, bisa tabalik kami kapal ni. Akhirnya tajun. Ketika Nabi Yunus tajun, iwak datang. Ngokup taguknya. Cuma kada dimamahnya, ditaguk, langsung taguk bulat. Karena Allah menyuruh supaya iwak menjadikan perut sebagai penjara. Nah, itu pang. Lalu Nabi Yunus diilhami oleh Allah membaca zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sampai bahari-hari nang kaya itu, akhirnya iwaknya menganga. Sampai Nabi Yunus keluar berjalan di muntung itu, keluar daripada parut iwak. Ini kejadiannya pun di hari Asyura. Kemudian yang kelima, Nabi Ayub disembuhkan dari penyakit yang menghinggapi seluruh tubuh beliau yang menurut pertimbangan akal mungkin tidak akan dapat sembuh lagi. Sembuh Nabi Ayub. Ya, ujian yang berat untuk Nabi Ayub. Penyakit kaya sejenis penyakit kulit diberikan oleh Allah Ta'ala. Menurut akal kada sembuh, tapi menurut Allah apa nang mustahil lah. Ini disembuhkan tepat pada hari Asyura. Katakanlah penyakit Nabi Ayub tu cuma hanya sekedar penyakit kulit. Tapi orang jijik beparak, itu aja. Kadada sampai behulat, kadada. Nah, nang sampai behulat tu cerita-cerita Israiliyat. Jadi Nabi Ayub tu ja awaknya behulat, lah handak sumbahyang paculi, tuntung sumbahyang pasangi, pintar kah bungul kah. Tahu awak behulat nah, bila handak sumbahyang paculi. Urang imbah macul tu buang hulatnya kan kaya itu. Ini tuntung sumbahyang ja pasangi pulang, pintar kah bungul kah. Nah, maulah kisah kaya itu tuh. Nah, ada nang bekisah kaya itu rajin. Itu kisah mangaradau dan itu penghinaan kepada Nabi. Nabi kadada nang kaya itu. Jadi penyakitnya hanya sekedar penyakit kulit biasa. Yang keenam, Nabi Yusuf dikeluarkan dari sumur yang gelap karena perbuatan saudara-saudaranya yang dengki dan iri kepadanya. Nabi Yusuf tu bahari dibuang oleh dangsanak-dangsanak sidin. Nabi Yusuf bisi dangsanak 11 ikung. Tapi seikungnya halus, ading Nabi Yusuf, ngarannya Bunyamin. Nah, ini baik. Ada nang 10 nih nang macal. Paling tuha ngarannya Yahuda. Yahuda ini pakaian bubuhan Yahudi. Nah, Yahuda. Ada ngarannya Yahuda, ada ngarannya siapa-siapakah kaya itu. Pokoknya nih paling macal nih, nih malihat Nabi Yusuf nang paling disayangi abah, lalu ai maulah apa namanya skenario sorangan. Kita ulah ja habar supaya Yusuf nih dihabarkan mati. Paculnya baju Nabi Yusuf, disumbalihakannya kambing. Jadi baju nang Nabi Yusuf nih diunjuknya ke abah. Yusuf tatinggal baju aja lagi, dimakan sarigala. Padahal Yusufnya ditimbainya ke dalam sumur. Dalam sumurnya nintu pian. Kada gegempangan. Sampai abahnya Nabi Yusuf nih, Nabi Yakub alaihissalam, menangis beliau. Dalam hati ini curiga ai. Dalam hati ini yakin bahwa ini lain darah Yusuf. Abahnya pun tahu kaya apa aroma Yusuf. Cuma ya sudahlah, ngarannya anak nang 10 ni bilang liwar kaya itu nah. Akhirnya Yusuf hilang dari rumah. Tapisah lawan abahnya. Berapa lawas Nabi Yusuf di sumur, tiba-tiba ada orang pas 10 Muharram, ada orang mencibuk banyu. Di situ Nabi Yusuf umpat naik. Mabaratnya jurang anu banyu nih. Barat bangat menarik nang ini nah. Nang apa isinya? Sakali dilihat, uma bungasnya ai lalakinya ngini. Ah, jar nang maangkat nih. Patut dijual ngini ke Mesir. Ini bila dijual larang harganya. Apa bungas banar nang kaya ini? Larang banget nih harganya ngini. Akhirnya dibawalah ke Mesir. Dikira Nabi Yusuf sidin kada pacang dijual. Eh, sakalinya di pasar Mesir pas dijual. Siapa nang manukari? Aziz ngarannya. Aziz, Aziz itu artinya penguasa. Nah, penguasa Mesir. Jadi Aziz, si Aziz ni manukari, sini ja si Aziz ni ulun manukarinya. Larangnya menjual Nabi Yusuf, kada kisah larangnya pian. Dibawa bulik ka rumah. Kebetulan si Aziz Mesir ni bisi bini ngarannya Zulaikha. Nah, bininya Aziz ngarannya Zulaikha. Babaya manggaduh Nabi Yusuf, pas bini saurang nang gatal nihat Yusuf. Napang mu Yusuf liwar bungasnya. Hari-hari malihat Yusuf, malihat Yusuf, hari-hari kada kawa maarit lagi Zulaikha. Sampai Zulaikha suatu hari kada kawa lagi dah maarit nafsu. Kurungnya Yusuf dalam kamar. Dikunciinya barataan, kunci-kuncinya diambil semuaan. Maka Nabi Yusuf kada kawa lari lagi. Tapi ngaran Nabi Yusuf takutan lawan Allah. Nabi Yusuf handak dizinahi oleh Zulaikha. Bukah Nabi Yusuf. Itu, nah waktu bukah tu ditarik oleh Zulaikha, rabit baju di balakang. Sakali manarik baju rabit di balakang, si Aziz muka lawang. Lawang nang takunci ini didobrak oleh Aziz. Malihat ai bini baduaan lawan Yusuf. Baapaan ngini kan? Sakali diitihi baju Yusuf rabit. Nah, jar Aziz begeritik. Baapa ngini? Maka bararabitan baju ni. Nih, jar Zulaikha, membalikakan fakta. Si Yusuf nih handak mamparkusa aku. Padahal saurang nah handak mamparkusa Yusuf. Han, biniannya nah handak, sebujurnya kada lakiannya kada nah handak. Dibaliknya fakta, ngarannya bini raja, kada mau pang salah. Ya lo, bini raja, lalu ai akhirnya Yusuf nang tahukum, pas masuk penjara Yusuf. Ya sampai habar-habarnya tu kan, nang sebelum masuk penjara, sebelum kejadian itu, Zulaikha ni kayaknya ada curhat lawan kakawanan sesama bini-bini pejabat. Aku, jar Zulaikha, kada kisah, ada suah namu lalakian bungasnya nang kaitu. Lalaki itu pembantu kami pang di rumah. Huh, jar bibinian mawada. Masa bini raja selera lawan pembantu? Di mana maandak harga diri? Oh, jar kakawanan kan. Ceh, jar Zulaikha, kau kada suah nihat barangnya. Cuba mun kawa melihat kena buhanmu, datangi isuk ka rumah. Eh, jar buhan bini pejabat. Sakali datangi ka rumah, jar Zulaikha, kupas buah. Kena aku mahiaukan Yusuf. Pokoknya buhanmu jangan malapas buah, jangan malapas lading sebelum Yusuf lalu. Ayuha, jar buhannya, gawian kami yang ngupas buah tu hari-hari. Nah, sakali Nabi Yusuf kaluar, napa nang terjadi ya? Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun. Tatkala mereka melihat Nabi Yusuf, takajut-kajut. Takajut-kajut melihat Nabi Yusuf nih. Nah, hau ja takajut-kajut melihat Nabi Yusuf nih. Sakali maitihi Nabi Yusuf, uyuma, jar bibinian nih, tanganga-nganga nihat Nabi Yusuf. Takajut-kajut tadi pang kada kisah ai. Wa qatta'na aydiyahun, sampai kada marasa memutus jariji barataan. Sampai nah sambil ngupas nih nah, jaka tangan kiwa ngupas jariji tangan kanan nih pagatan barataan. Set, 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 set. Anu habis lukaan kaitu kan. Kada pang mun pagat kikira kan, cuma luka pasti. Nah, set, set, set. Kada marasa nah tangan nih hibak lawan darah. Kada marasa, kadada padihnya balum dada. Nabi Yusuf masih lalu. Nah, sampai binian baucap, "Wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara." Masya Allah, ini lain manusia. "In hadza illa malakun karim." Ni malaikat, nang ini malaikat. Cup, hilang Nabi Yusuf. Au, jar saikong. Au, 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 barataan. Itihi tangan habis lukaan barataan. Ayo, hebatnya kabungasan Nabi Yusuf. Huh, jar Zulaikha. Pok liur. Nyar itu malihat Yusuf. Pang katia tangan luka. Han, kayapa buhanmu? Hiih Julaiha, jar, aku ngaku ja, apalagi kau nah hari-hari sarumah pang katia leh kau, jar bilang, kada kisah ha kamiangan, eh kamiangan jar. Han tasambat-sambat aku. Ini bapa dah kau maarit lagi. Nah, kaya itu tuh Nabi Yusuf, sampai Nabi Yusuf tapenjara pian. Dipanjang kisahnya Nabi Yusuf tuh, kita kada usah ngisahkan, kena batangah malamanan. Kemudian Nabi Yakub disembuhkan daripada mata beliau yang kada melihat lagi. Akibat napa kada melihat tuh? Akibat sidin terus-menerus menangis, memikirkan nasib Nabi Yusuf. Sampai akhirnya baya batamuan wan Nabi Yusuf di Mesir, Nabi Yusuf sudah jadi pejabat. Ibarat wahini itu model kaya Menko Kesra. Oh iya. Menteri Koordinator Kesejahteraan Rakyat. No, Nabi Yusuf nang maaturnya berataan. Untuk kesejahteraan rakyat, pangan-pangan, urusan pahumaan, kabun, macam-macam tuh Nabi Yusuf maaturnya. Pas abahnya batamuan lan Nabi Yusuf itu terjadinya 10 Muharram. Itu rami jua kisahnya pian. Yang kedelapan, Allah Ta'ala membelah laut, membelahkan lautan untuk memberikan pertolongan kepada Nabi Musa yang dikejar oleh Fir'aun yang zalim, sehingga Nabi Musa dan umatnya dapat menyeberangi laut itu di tengah-tengahnya. Ini kejadiannya 10 Muharram jua. Nabi Musa membelah Laut Merah. Sampai wayah ini Laut Merah tuh bebakas balahan Nabi Musa. Di pinggir-pinggirnya biru, di tangahan bakas balahan Nabi Musa hijau. Sisi kanan, sisi kirinya banyunya masin, bakas balahan Nabi Musa ninto pakai tongkat tawar banyunya, hambar banyunya, kada masin. Pian kada caya, datangi ke Laut Merah. Kalau pang kada caya, tajun situ pian. Kada apa-apa. Sanggup ha. Yuk bayangkan, di tengah-tengah laut jadi jalan, kawa manyubarang. Itu hebatnya Nabi Musa alaihissalam. Diberikan Tuhan mukjizat, tongkatnya kawa membelah laut. Sampai wayah ini bekas belahannya banyunya kada masin. Padahal sabuting laut, tapi kada besatu. Ya hebat kalau masin lawan tawar besatu. Anuannya nih, lautnya satu tapi balain andakannya. Hebatnya Allah Ta'ala maulahakan nang kaya itu. Nah, sampai Fir'aun ditinggalamakan hari itu jua, 10 Muharram, mampus Fir'aun. Baya manyubarang di laut, Nabi Musa sampai dah di subarang. Juhut sidin, dah lagi tungkat. Nah, Fir'aun hanyar di tangahan. Tawaakannya nihat buhan Nabi Musa bajalanan. Ditawaakannya, inya bakuda, Fir'aun bakuda manyasah lacu. Ditawaakannya, kita maupur haja, jar Fir'aun. Tumat kita nyasah ngintu. Pada inya bajalanan tuh, tumat kita mbaluk. Eh, sakali di tangah laut manyasah, pas banyu jadi satu. Rok jadi satu. Maka kada bisa banandang Fir'aun. Kada bisa banandang. Maka ngaku jadi Tuhan, banandang kada bisa. Ganjil banar Fir'aun nih. Akhirnya lamas Tuhan. Habis. Tuhan lamas kaya apa? Maka mangaku jadi Tuhan sidin. Lamas anu Tuhan kada kisah. Dan sengaja Allah Ta'ala apa namanya, menyelamatkan jasadnya Fir'aun. Itu memang kehendak Allah menyelamatkan jasadnya Fir'aun sampai dimumikan sampai wayah ini. Jadi orang bakisah lawan ulun nang suah ke Mesir tu bakisah, kami jar baelangan ka piramid nang manyimpani jasad Fir'aun nintu. Kami paraki jar, muak kami berataan jar. Muak kami berataan. Kecuali guru jar nang kada muak. Gurunya kada muak nih. Jadi nang lain-lain berataan muak waktu melihat jenazah Fir'aun, muak berataan. Ya, kita baelang ke situ tuh kada apa-apa dah, maambil iktibar, maambil pelajaran, ih ngini kah barangnya nang ngaku jadi Tuhan bahari. Mati jua leh, ngaku jadi Tuhan mati, oh lain Tuhan ngini berarti. Itu jangan datang ke makam Fir'aun, Al-Fatihah, luput gitu. Nah, jar Fir'aun, tarima kasih banget aku dikirimi Fatihah. Nah, luput ngitu mun bailang nang ka situ tuh cuma maambil pelajaran aja, kadada nah istilah handak babacaan tuh kadada. Nah, nintu tuh. Nah, ini sebagian kejadian di 10 Muharram. Nah, kejadian yang menyedihkan di 10 Muharram yaitu kejadian wafatnya Sayyidina Husain di padang Karbala. Cuma ulun kada ngisahkan lagi lah, ini panjang banar kisahnya. Mun handak dikisahakan pian kada kisah ai pang. Panjang tadi pang, intinya Sayyidina Husain dibantai di padang Karbala. Nah, maka 10 Muharram ini banyak amalan yang dianjurkan kepada kita. Satu di antaranya menggawi puasa, esok puasa. Jadi baniat ai sahajaku puasa hari Asyura sunat karena Allah Ta'ala. Atau pian ada bayar hutang Ramadan, bisa digabung. Jadi niatnya sahajaku puasa esok hari mengqadha puasa Ramadan fardu karena Allah Ta'ala sekaligus puasa hari Asyura. Nah, sunat karena Allah Ta'ala. Puasa tuh esok tuh sunat ya, ngaran sunat nih handak puasa-puasa, kada, kada, kada maksa, kada. Handak puasa-puasa, handak kada, kada. Nah, kemudian amalannya lagi esok bagi lalakian khususon itu disunatkan meluaskan nafkah orang yang ditanggung. Jadi maluasakan napakah gasan bini, rajin bini sehari dibari berapa? Misalnya bari bini sehari 30, nah esok 60 bari bini. Napakah tuh. Anak sehari dibari berapa rajin? 10.000, nah esok 30 bari anak. Langsung habis duitnya nukar paket. Nah. Napa padilatnya yo? Amunnya meluasakan napakah gasan orang nang ditanggung, Allah akan meluaskan rajaki si lalaki itu sampai setahun nang akan datang. Amun handak luas rajaki, esok anak dan bini atau kuitan nang kada bausaha lagi, barii. Barii duit, luasakan napakah gasan sidin, insya Allah Tuhan maluasakan rajaki kita. Sampai setahun nang akan datang diluasakan Tuhan. Ini amalan mujarab, sudah teruji. Pokoknya bila menggawi nang kaya ini, insya Allah sampai setahun nang akan datang kada kesulitan duit. Nah. Kemudian dianjurkan mandi, esok mandi nih. Jangan kada mandi. Ya, mandi hari Asyura. Kemudian memakai celak mata. Jadi mbah tuntung mandi, pakai celak mata esok. Nah, hari Asyura pakai celak mata. Mana bisi celak mata, pakai. Kadada bisi, harang. Sakit mata diandaki harang. Kada tahu bagaya aja lah harang. Minta maaf nang menyaksikan di live streaming nih. Kena masih guru madahi harang. Habis mata balukaan dikasai pakai harang. Kemudian sunat maelangi orang alim. Nah, maelangi orang alim esok tuh atau malam ini sama eh. Kemudian menjenguk orang sakit, banyak aja nang garing. Di rumah sakit tuh banyak. Nah, maelangi orang sakit. Maelangi orang garing tuh jangan banyak pandir lah. Takuni ja, anu, kaya apa habar pian? Alhamdulillah, jar sidin. Mau kah sudah makan? Alhamdulillah, jauh lagi wan mati mau makan tuh. Nah, itu. Gitu tuh, anu, diaarai sidin. Ini kada be datang ka, napa nyanan diarit? Parut sakit, kapala rasa pacah, awak manggatar. Nah, ya kaya ini arwah si anu malam samalan kaya ini. Ini nih mahawatiri urang ngarannya. Jangan gitu. Matan hi. Dia nang meninggal nah hanyar tadi ja persis samalan pian nih penyakitnya. Uma nang garing ini kada kisah nah racap astagfirullah, astagfirullah ya Allah. Racap jikir. Nah, jangan nang kaya itu, luput banar bailang ka wadah urang garing nang kaya itu. Jangan banyak pandir. Bararanai ja, batakon tu nang wajarnya haja. Kemudian mengusap kepala anak yatim, arti mengusap di sini simbol kasih sayang. Esok menyayangi anak yatim, menyantuni anak yatim. Munnya kawa musut, heeh, kada kawa musut, kada ai, nang penting disantuni. Kada sawat jua mamusut, dikirimi barang duitnya nah. Dikirimi barang duitnya. Kemudian disunatkan pula basadaqah. Nah, basadaqah, anu, apa namanya? Nah, babagi-bagi. Nah, malam ini, jadi kanakan malam ini bulikan antri, kita bagi duit. Nah, malam ini. Malaran gasan nukar pintol. Nih, babagi ini ada duitnya, sakabat nih. 2000. Ada barang eh. Pokoknya jangan bulik dahulu lah. Lah, anu, kita bagi duit lah. Aman deh berkah. Aman tuh kakanak orang tuha kah? Mahala, mahala. Padahkan orang tuha leh tia anom han. Sama seekong nih mahala jua nah. Ih. Nah, mengusap kepala anak yatim. Jadi cari anak yatim tuh pian barii, esok tuh dibagi-bagi. Barang ya amplopnya tuh nah di anu, dibuati di amplop. Kawa mamusut syukur, sambil mamusut doa, ya Allah ya Rabbi, berkat musut kepala anak yatim, mudahan dahan ulun kaya ini, kaya ini, kaya ini. Gitu. Berdoa ya situ. Kemudian dianjurkan pula esok mamutung kuku pas banar hari Kamis. Maka pas hari Kamis, maka pas hari Asyura, dubul pahalanya. Jadi padilatnya manatak kuku semalam napa? Dibari Tuhan parajakian. Nah, taamalakan natak kuku hari Kamis. Nah, itu di antara amalan-amalan yang disunnahkan atau dianjurkan di hari Asyura. Nah, hingga situ gin dulu lah. Minta ridho, minta halal dunia akhirat. Mudah-mudahan hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, kada lapah mencarinya. Mudah-mudahan apa yang dihajat segera dikabulkan oleh Allah. Hajat dunia, hajat akhirat, mudah-mudahan Allah selamatkan kita berataan, baik dari musibah, dari bala, dan berbagai macam malapetaka. Allah Ta'ala peliharakan kita, Allah Ta'ala selamatkan kita berataan dunia sampai akhirat, berikut anak cucu kita. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أفضل الذكر فاعلم أنه لا